Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv cov me phooj ywg tag nrho nej sawv daws na, hnub no kuv rov qab los tham txog nqe thib peb ntawm tsob ko taw os liab no rau nej thiab peb sawv daws kawm txuas ntxiv na kuv cov me phooj ywg. Nco qab ntsoov hais tias nej ntog tsoo na, tsoo nej ib ce sab sab doog tej thaj dub nciab na, no ces nco qab ntsoov hais tias tsis hais tes hais taw los yog nej lub cev qhov twg los kav liam, muab tsob ko taw os liab no coj los mus rhaub ntxuav los rhaub rau nej da, los yog hais tias tsoo es doog ib nyuag thaj xwb nej muaj ntau no ces muab coj los tsoo tsuag tsuag qhwv rau na. Ces nws yuav pab rau kom nej cov uas ntshav tuag ntawm uas qhov nej tsoo es doog ntawd kom yaj thiab xam sai sai no na cov me phooj ywg. Tsob no yog ko taw os liab os, nco qab ntsoov ne, liab ploog cuag no xwb na. Qhia li no rau nej os, tsob no yog ib tsob uas noj los qab thiab na, qab dua tsob ntsuab na. Es qhia li no rau nej xwb os kuv cov phooj ywg, nyiam pab tsa taub ntiv tes pub thiab na kuv tsoom me phooj ywg sawv daws na. Es peb mam li ho sib ntsib dua, nyob zoo nej os los.